这个房位于分路，进出方便。这个房就在三江市场附近。这个房的院子很大，绿化也装修的不错的，比较有档次的。室内外的装修都是比较有档次的房。这个右边就是车库，后面还有休息区，你可以用为你个人休息区或者抽烟的地方。车库旁边还有这个肯定可以用为那个室外的厨房。这个房还有室内厨房。这个房总共有5个房间。This house has total 5 bedrooms. This house it is convenient for your access. It is close to the Sanjiang market. As you can see, the decoration is good and neat, as the modern design and decoration. 这里就是2个进门的客厅，您可以用为您的休息厅或者接待厅等。这个是门出去后面的休息区。这个就是大的客厅。这个是室内厨房。这个是你可以看后面还有那个室外休息区，你可以用为抽烟区或者聊天区等。This house, the surrounding is quiet and safety. As you can see, the decoration is good, and the light from outside is enough. 这个房每个房间的光线是足够，因为窗户比较大。这里属于主卧，还有阳台，2楼的阳台。Ngôi nhà này có 5 phòng ngủ và 5 phòng tắm, gần sân bay. 这个房离河边比较近。如果在走路的话，应该大概3到5分钟就到那个河边。因为就过那个大路就到河边了，湄公河边。这个房就在老挝万象瓦代机场的旁边。This house it is close to the Vientiane Airport or Wat Tai Airport, so it's convenient for you.
这个房的优点是新房，家用电器都是全新的，而且